Hola a todos, bienvenidos. a un episodio especial para la serie Gil, Harmon y El dulce saludo, pronunciado con suavidad, fue suficiente para despertarla, pero lo que realmente despertó al otro joven fue el beso que le había dado en la frente. Después de siete horas de sueño, ahora estaba completamente despierto, aunque su novia llevaba despierta cinco minutos. Aguirre abrió los ojos lentamente. Cuando finalmente vio el rostro familiar acercándose con una cálida sonrisa, no pudo evitar devolverle. Buen día, mi amor. Buenos días, cariño. Me ubica se rió. ¿Cariño? A también se rió. Ahora estaba completamente despierta. Gracias a la abrumadora ternura de la mujer a su lado. Me gusta eso. Te voy a llamar a también. Está bien, cariño. Mi ubica colocó una mano suave sobre la cabeza de Guarí. Vamos, es hora de levantarte y prepararte para que te vayas a trabajar. Ella empezó a moverla fuera de la cama, pero antes de que pudiera dar otro paso. Un par de brazos la envolvieron, abrazándola y tirándose atrás. —¡Solo un poco más! y murmuró contra la otra persona. —¡Poniendo una mano sobre ella! Luego frunció el señor. —¿Por qué es la única que lleva una túnica? Acababa de darse cuenta que todavía estaba completamente sin nada, bajo las avenas. Me vi que de alguna manera había logrado ponerse una bata en algún momento. Me levanté para ir al baño y tomé al regresar eso para despertarte. Explicó casualmente Mehuica. Pero antes de que pudiera decir algo más, las manos de Iwari ya habían desatado el cinturón. La suave tela finalmente se había deslizado, y antes de que pudiera protestar, la otra persona fue besada. Tenemos que ir a trabajar. Quiero intentar hacerlo por la mañana también. A Iwari murmuró: De ninguna manera, tengo una reunión importante esta mañana. Dijo Mehuica con firmeza. La gran noticia de hoy es que Superior ganó con éxito la licitación de Gritter y ahora estamos asociadas con Oriana para administrar juntos el Duty Free. Todos en la empresa están esperando para felicitarme a mí y al equipo. De hecho yo también tengo una reunión, admitió a mi Guarín, pero eso no le impedía bromear un poco. Solo un poquito. Besó el hombro de mi y Cuanto más besaba a la otra persona, no quería parar pero sabía que tenía que controlarse. Su novia era simplemente demasiado adorable y hermosa. Estar juntas oficialmente sentía como una luna de miel, una que ahora podían compartir con orgullo. Ya no tenía que ocultar su romance ni preocuparse por lo que otras personas dijeran o si las virían juntas. El mundo había cambiado, y si algunas no lo entendían era su problema. Lo importante era que eran felices, centradas en su propio amor, sin dejar que las opiniones ajenas las afectaran. Estoy tan feliz. Estoy feliz porque finalmente podemos estar juntas como una pareja verdadera. se sonrió apoyando la frente en la cabeza de Mewika. Sintió un calor que la recorría. Queriendo recorrer el momento, finalmente, Aigüerín le quitó la bata a esa mujer. Desde aquella noche en que se quedó a dormir en la casa de Mewika y le pidió que fuera un romance serio, las cosas habían cambiado. Regresaron con su familia el día de la apertura de la licitación, y tras el anuncio de los resultados, cenaron juntas con ambas familias. Luego por fin pudieron volver a ti, luego por fin pudieron volver a pasar tiempo solas. Anoche fue la primera noche que Miwika se quedó a dormir en la casa de Guarín. En cierto modo esa mañana se sintió como el primer día de una convivencia real, en la misma habitación donde su romance se había profundizado, mucho antes de que se convierta en una pareja oficial. Si eso es lo que quieres decir, entonces yo también estoy muy feliz. Dijo Miwika y se rió suavemente. Miró los brazos que la rodeaban. Y tomó una de las manos de Guarín. Estoy tan feliz también. Ay Guarín sonrió. Sus miradas se cruzaron y se inclinaron para darse un beso. Tenemos mucho tiempo para pasar juntas, pero no esta mañana. Pero esta noche volveré en cuanto pueda. Y si quieres hacerme algo, eres libre de hacer lo que quieras conmigo, de acuerdo. Ay Guarín el trato, con mucho entusiasmo. Y trataré de no tener reuniones matutinas mañana, para que puedas hacer lo que quieras, de acuerdo. Entonces tampoco iré a la oficina mañana por la mañana. Las dos estaban llegando a un acuerdo para poder finalmente ellas disfrutar del amor que sentían en ese momento. En los próximos videos continuaremos con estos episodios especiales. Si te gusta el video por favor dale me gusta, también comparte, no olvides suscribirse al canal. y mucho, bye bye.